Huijak koktwmani bisingtwi koktisal horo Udaipur Gokulpur amchaini kaisa nogo raid khwlaiwi manjakha packet kainwi heroin tei TR03L0641 marini khungsa Maruti van. Patimungo khoroknwi drugs baniya khwlainairokno romkha Radhakishorpur thanani police. Koktisal horo Radhakishorpur thanani police rokni thani o kaisa huijak koktwma sokphaimani. Udaipurni Gokulpur Shastriji amchaini kaisa nogo phekjaknai drugs tongo hinwi. Koktwma mankheno Gokulpur Shastriji amchaini a nogo raid khwlaikha police. Raid khwlaimani jorao manjakha packet kainwi heroin tei kainwi mobile phone. Abo hai kheno TR03L0641 marini khungsa Maruti van malkhungno kasukha police. Patimungo khoroknwi drugs baniya khwlainairokno romkha Radhakishorpur thanani police. Borokni mung Gautam De tei Dibakar Mojumdar. গোপন সূত্রের ভিত্তিতে আমরা গোকুলপুর বাজার থেকে দুইজন লোককে আটক করেছি। ওদের সঙ্গে এই দুইটা পাউচ, যেটা সাবন কেস থাকে, এটা পেয়েছি আপনার হিরোইন, যেটা suspected two be heroine, আর দুইটা ফোন সিজ করেছি। একটি গাড়িও রয়েছে ওনাদের সাথে, মারুতি ভ্যান। আর দুইজন আসামির নাম হলো, একজনের নাম হলো গৌতম দে, আরেকজনের নাম হলো দিবাকর মজুমদার। তো তাদের দুজনে গ্রেপ্তার এখন? হ্যাঁ, দুজনকেই গ্রেপ্তার করা হয়েছে। কয়টায় ঘটনা, স্যার? হ্যাঁ? কয়টায় ঘটনাটা? ঘটনাটা এখনই হয়েছে, অল্প সময় আগে, এই 8 ঘটিকার সময়। NDPS Act kerongo FIR naharwi patimungno chaitogwi naitogwi tongo police. Abo hai kheno tang salo borokno hangkhor dorbar nogo tisakha Radhakishorpur thanani police. Udaipurni simi Rajibni kokthum, Chini Khorang.